Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko, dida kan Hesu Kristo. Aadi na kita, han ikaruhaan, kag unom, nga Domingo, han katuigan. Ako si Sister Felicity Boy, Order of Saint Benedict, para hanya na nga gospel power, hawaray-waray. Nagsiring kan Hesus si Juan, magturukdo, hinkit-an namon intawo, nga nagpapagawas hin mga yawa han imo ngaran. Kinsaway namon hiya, kay diri man hiya kaupod naton, kundi binaton ni Hesus. Ayaw niyo pagdid ihiya, kay waray nagbubuhat hin milagro haakon ngaran, nga unina magpapakaraot haakon. Kay naugop haaton ang diri nasupak haaton. Tigam ni niyo ini, an magpainom ha iyo hin tubig, tungod kay akon kamo. Waray rohaduha, makarawat hiya han iya balos. Kun in usa ka tawo matinikangan hin kawad-i hin pagtuo haakon, hining gaguti ay nga kabataan. Maupay pa nga higtan hiya hin bato haliog, ngan tunuron hiya hadagat. Sanglit kunan imo kamot an magin hinungdan han imo diri pagtuo haakon, gabay nimo utdon ito. Maupay pa nga makadto ka halangit nga pungkol, kay sangkap ka hinduha nga kamot, ngan mahulog ka ha impyerno, ngadtuhan diri napaparong nga kalayo. Kunan imo mga tiil an magin hinungdan han imo diri pagtuo haakon, gabay nimo utdon ito. Maupay pa nga makadto ka halangit, nga utodan usani mo nga tiil, kay nga sangkap ka hinduha nga tiil, ngan ilabog ha impyerno. Ngan kunan imo mga mata an magin hinungdan han imo diri pagtuo haakon, gabay nimo lukaton ito. Maupay pa nga masulod ka han ginhadian han Dios, nga usalaan mata, kay nga sangkap ka hinduha nga mata, ngan ilabog ha impyerno. Diri napatay an ira mga ulo didto, ngan diri napaparong an kalayo. Waray nakakahimo, hin pagbuhat hin maupay nga gawi. Hangaran ni Jesus, kundi ito mga tao may ada pagtuo dida at Kristo. Nga poder, nga haiya gudla nagtitikang. Ang binuhatan hini nga tao, diri makakahimo, hingin hihingyap, nga resulta, kun waray ang Diyos, nga maghahatag pinaagi, han kaburuton, para han iya anak. Sanglit, amo ini ang sinisiring ni Juan Apostol, nga kundiri ngani kumita, tungod dan iya sobra kapag hihingyap, kung diin nga grupo hiya miyembro, ngan duro iton iya paniguro. Pagbantaan mga pag-ultan, na naghihinabi kung hino an aada. Hasakog, ngan hadton aada hagawas. Kumuusa nga sumurunod kan Jesus, diri buot sidngon nga ang pisikal nga obserbasyon han. Paglanat kahuman kan Jesus, o magpapabilin nga kaupod, para hadton pagpapakita nga tinuod an iya pagkatinunan. Kundi ang basihan amuan tangkod ngadtuhan kasing-kasing. Sanggit, hi Jesus diri uyon han kanhuan mentalidad, parti han pakipaggrupo ngan gios. Parihas kan Moses, pira ka siglo ang nakalabay, diri gihapon inuuyunan an kan Joshua hin pagigin hirala o eksklusibo nga pag-iisip. Ang Dios diri monopolya o pagtatag-iya nga usa o grupo, kundi amo ini ang pagbubuak han nga tanan nga mga pag-ultan nga diin aton gentitindog para hiiya. Aton lang mo solo, pabor para haaton na.
Ginoong Jesus, buligi kami, nga mabilngan namon ang mga butang nga nakakag-usa haamon, nga tanan, ganhan iba pa nga mga natuo. Ngan diri kami humatag hintensyon, nga duhan mga butang nga amuan, magiging kausa, hanamon, pagkaburbulag. Amen.